Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız doktor bey? İyidir. Sizin şimdi uzun zamandan beri var olan şikayetleriniz var. Bayağı da bir doktor gezmişsiniz. Ne gibi şikayetleriniz vardı? Baştan bir anlatma şansınız var mı? Yani şöyle, penis başının sağ tarafında gelişen bir batma, iğneli bir durum. Aynı zamanda da makatta bir karıncalanma, onda da batma, onda da bir tuşe durumu. Yani evet, orada bir dolgunluk hissi yani. Dolgunluk hissi, Hissi, sürekli aynen. bir şey varmış gibi hissiyatı. Bu ağrı ve dolgunluk hissinin dışında yanma ve işemeyle ilgili ya da sertleşmeyle ilgili şikayetleri var mıydı? Yanma işeme kısmında vardı. Sertleşme hiçbir zaman onunla ilgili bir sorun, problem olmadı. Ama boşalma sırasında sonra, özellikle idrardan sonra yanma gerçekleşti. Yanma gerçekleşiyordu. Meni çıkarken yanma oluyor muydu? Onda da bazen oluyordu ama o deri kısmında, yani bu sağdaki batan kısmında gerçekleşti. Aynen. Özellikle penisin baş kısmının sağ tarafında evet. böyle yaklaşık 200 santimetre karelik bir bölgede evet, çok böyle bir ağrı yakınması vardı. Bayağı ne yaptınız peki bu şikayetle ilgili? Ya bu takriben 4 yıl 4 yıldır var değil mi? Var. Evet, aynen. 4 yıldır var. Tam bu pandemi zamanına denk gelen. Birçok üroloğa ve şeye gittim. Dermatoloğa gittiniz. Dermatoloğa da gittim. Genel cerraha da gittim. Evet. İlaç tedavisi. Ne ilaçları verildi mesela? Antibiyotik kullanıldı. Antibiyotik verildi. İdrar testleri yapıldı. İdrar testi. Ultrasonlar yapıldı. Mesane düşüklüğü var mıdır diye ona bakıldı. Ultrasonlar da Ultrasonlara bakıldı. Ama yani o şey devam etti. Devam etti. Hep o dolgunluk hissi. Peki bu ilişkiden sonra ya da mastürbasyondan sonra bu penis başının yan tarafında, sağ tarafındaki ağrıda bir artış oluyor muydu? Genelde oluyordu. Genelde oluyordu değil mi? Yani evet. Sürtünmeden kaynaklanan belki de o bölgedeki. Yani, testis bölgesinde ağrı yok ama. Testis bölgesinde bir ağrı yok. Bazen karıncalanma. Karıncalanma. Ama orada herhangi bir ağrı ya da şey durumu olmuyordu. Kasılma durumu ya da sancı durumu olmuyordu. Aynen. Peki bu ağrı her gün mü oluyordu? Haftada kaç defa oluyordu? Şöyle yani 4 gün bir gün yok gibi. 4 gün var, bir gün haftada yok gibi böyle. 4 gün oluyordu yani. Haftada. Hani benim 4 gün 5 gün falan yani. Evet, sürüyor. Yani benim böyle dediğim bir gün sayısı çok şey. Yoktu. Az. Ağrı kesici kullanma ihtiyacı gerektiriyor muydu? Yok, öyle bir şey. Ağrı kesici kullanma ihtiyacı gerektirmiyordu. Ama orada bir ağırlık var. Orada bir dolgunluk var. Evet, orada sürekli bir şey. Hani prostat masajı yaptırtmış mıyız peki şimdiye kadar hiç? Gittiğim şeylerde uzun soluklu değil. O anda hem muayene amaçlı yapılan. O da toplamda işte bu 4 yıl içerisinde belki 5 keredir. Yani 4 yıl içerisinde 5 kere. Yani aralıklarla gittim. Yani çok masaj amaçlı değil de muayene amaçlı. Evet, tamamen muayene amaçlıydı. Farklı peki birçok antibiyotik kullandığınız zamanlar. Evet, farklı antibiyotikler kullanıldı. Yani onun dışında ağrı kesici tedavisi genelde iyi kötü verilmiştir Yani o antibiyotikle beraber bazen endol verildi. Fitil olarak kullanıldı. Oradaki enflamasyonu düşürsün diye. Için. Evet. O zaman şöyle hani biz sizin ne yaptık? Prostat masajları yaptık. Evet. Kaç seans oldu? Şu anda 5. 5 oldu. Aynen. Ondan sonra ne yaptık? Ozon tedavisi ekledik son 2 tedaviye. Ondan sonra nöral terapi yaptık. Bir de tam o penisin ağrıyan bölgesine lokal nöral terapi yaptık. Ondan sonra bir de başka ne yaptık? Şok dalgası tedavisi yaptık. Şikayetlerde ne derecede azalma var? Şu anda %50 bir azalma var. %50 bir azalma var. Yani aralıklarla yine o... Peki şey diyeceğim, bu makattaki dolgunluk hissinden ne kadar bir azalma var? O da işte gün gün değişiyor. Yani o yeme içme şeyinde... Masajlardan fayda gördünüz mü peki? Evet. Masajlardan fayda gördünüz değil mi? Yani normalde her gün bir prostat sıvısı çıkarken şu anda o mesela 3 günde bir yani idrarla beraber çünkü akıntı oluyordu. Bir de sizde öyle bir şikayet var. O da oluyordu. Tabii. Ama siz boşalma sıklığınız neydi mesela? Haftada 2. Haftada 2. Ama bazen haftada 2 defa normal tabii de. Bazen şey oluyor, uzun süre eğer boşalmazsanız büyük abdestten ya da idrarınızı yaptıktan sonra ıkınırken o ıkınmayla beraber sıvı gelebiliyor. O da geliyordu. O şekilde o da geliyordu. Hatta onlar gelirken yanma da tarifleyebiliyor hastalar da. O da geliyordu. Aynen. Beslenme değişikliği de yaptık ama değil mi sizde? Tabii. Yaptık aynen. Acılı, ekşili, baharatlı şeyler. Evet. Bir de antiinflamatuar beslenme tarzına geçtik. Şimdi biz tedaviyi 5 seans yaptık. Belki duruma göre uzatabiliriz. Şimdi prostat masajı yaptığımız zaman o bölgenin kanlanması artıyor. Bir oraya fizik tedavi uygulaması gibi yapmış oluyorsunuz.
Yanmalarda bir miktar azalma oluyor. Ama bu penis tabii başındaki ağrı şundan da olabilir. Hani burada dinleyenler de izliyor bize. Herpes virüsü ya da başka virüslerin sinir hasarına bağlı meydana getirdiği bir durum olabiliyor. Bu bazen şeker hastalarında diyabetik nöropati şeklinde, bazen de viral nöropati dediğimiz, yani o bölgedeki duyusal algısını alan sinirlerin hasarı sonrasında sanki bir bölgede hasta yıllarca o bölgede sanki ağrı varmış gibi hissedebiliyor ki o bölgede dermatolojik olarak ciltte hiçbir değişiklik yok. Yani sizde de öyleydi zaten. Evet. Ciltte hiçbir değişiklik yok ama orada bir ağrı duyusu var. Dermatoloğa zaten gittiğimde hiçbir cevap bulamadı. Hiçbir cevap alınmadı. Aynen. Yani. Ama o bölgede sürekli bir ağrı var. Ağrı var. Yani o bölgede bir ağrı var. O herpes virüsü bazen penisten giriyor. Herhangi bir şikayet yaratmayabiliyor. Sinir uçlarından giriyor önce. Sinir uçlarından ta bel bölgesindeki omurgaya kadar çıkabiliyor. O bölgede latent olarak kalıyor. Yıllarca orada ölmüyor, kalıyor. Vücut direnci düştüğü dönemde tekrar böyle şikayetler yaratabiliyor hastalarda. Tabii uzun bir süreç. Bizim tedavimizde şimdi zaten yarısına falan geldik. Sizde de bir miktar rahatlama var en azından. Tedaviye devam edeceğiz. Evet.